Maupay nga adlaw ha aton ngatanan, mga idol. Yana nga adlaw magbabalyo kita hin language, mga idol. Imbis nga magtatagalog kita, magwawaray kita, mga idol, kay para maintindihan hit aton mga kapwa Waraynon, mga idol. Yana ngay-an nga adlaw, mga idol, magruruba ako han TV stand han didi ha Barangay Telegrapo, mga idol. Kay syempre, siring han tag-iya, gabok na daw kuno ini. Dunot na, mga idol, an mga plywood nga gingamit hini nga TV stand, mga idol. Kay waray pa daw kuno ini mag-Yolanda nga nataod nga TV stand, mga idol. Almost 14 years na, mga idol. Ngan it karuyag hini, mga idol, hit aton aagaron, mga idol, diri ini pipira-pirasahon, mga idol, kundi bug-os-bug-oson la it pagkuha niya kay sayang kuno it mga plywood, mga idol. Labor la ngay-an ak dida, mga idol, kay syempre waray pa kita ini talent hit pag-ayad, mga idol. Aton pa ini gin-iistudyohan, mga idol. Kay kahuman ini pagbaklas, mga idol, tatauran dayon ini hin panibag-o, mga idol, kay syempre ti patron nganhi ha Barangay Telegrapo. Agi daw it mga patronon dida. Ha sunod na video ko na la, mga idol, igpapakita an amon pag-ayad, mga idol, ngan pagpintura han cabinet, mga idol. Ada kay kun umabot ka man hini nga video, idol, paki-like ngan comment na la, mga idol. Damo nga salamat han imo suporta, mga idol. Kay kun nagkita ka hini, mga idol, dako na iton nga bulig ha akon, mga idol. Kay siring pa man it iba nga mga content creator, engagement is the key daw kuno, mga idol. Para ha akon, content is the key. Kun ano kaupay it imo video, damo it ma-follow ha imo nga mga viewers, mga idol. An akon mga solid followers dida, mga solid viewers, damo nga salamat han iyo waray humpay nga suporta, mga idol. Kay kun diri tungod ha iyo, diri ak hini magpapadayon nga akon pagba-vlog, mga idol. Kamo it naghahatag hin inspirasyon kun kay ano ako nagpapadayon.